Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Puluhan kendaraan bermotor nang melintasi di komplek lumba-lumba di kawasan Pelabuhan Trisakti Banjarmasin Barat mengeluhkan kondisi jalan nang berlubang, seperti kubangan lumpur nang menyulitkan pengguna jalan. Bahkan banyak kendaraan roda dua nang terjebak macet diakibatkan tajamnya bebatuan di kawasan tersebut nang mengakibatkan ban kendaraan menjadi pecah. Puluhan kendaraan bermotor nang melintasi di komplek lumba-lumba di kawasan Pelabuhan Trisakti Banjarmasin Barat mengeluhkan kondisi jalan nang berlubang seperti kubangan lumpur nang menyulitkan pengguna jalan. Bahkan banyak kendaraan roda dua nang terjebak macet diakibatkan tajamnya bebatuan di kawasan tersebut nang mengakibatkan ban kendaraan menjadi pecah. Hal ini terlihat pada jalan kamarian Rabu 16 Januari 2019, sebuah mobil truk ban depannya robek mengakibatkan antrian nang panjang lantaran posisi mobil nang tertimpa musibah itu berada di tengah jalan. Banyak tambal yang putus. Samosir, warga Komplek Lumba-Lumba Banjarmasin Barat wayah ditakuni Prima TV menyatakan, bila kemacetan ini hampir saban hari terjadi, diakibatkan jalannya nang rusak wan berlubang, sehingga masing-masing pengendara berupaya menghindari lubang tersebut. Akibatnya, pengguna jalan dari dua arah harus bergantian untuk masuk maupun keluar dari jalan tersebut. Bahkan nang lebih parah lagi, ujar Samosir, bila kendaraan nang melintas mengalami kepecahan ban lantaran terkena tajamnya bebatuan, maka antrian panjang kendaraan nang mau melintas pun sudah kada terbendung lagi. Untuk hari ini saja, ujar Samosir, sudah ada dua buah kendaraan roda empat nang bannya robek terkena tajamnya bebatuan tersebut. Seharusnya instansi terkait, ujar Samosir, cepat tanggap menangani permasalahan ini supaya kejadian serupa kada terulang lagi karena merugikan pengguna jalan. Karena jalan di Komplek Lumba-Lumba ini jua menjadi jalan alternatif bagi warga di sekitar kawasan Jalan Yos Sudarso wan Subarjo, Banjarmasin Barat. Ini sudah, kalau nggak salah sudah ada 10 tahun ini baru ada perbaikan. Dan kemarin cuma diisi batu, itu pun dari beberapa perusahaan aja, batu-batu pecahan. Bukan pemerintah lah. Bukan pemerintah, tapi kan namanya batu-batu kan sebentar sudah habis. Ya. Nah, seperti sehingga berlubang lagi. Kalau panjangnya berapa ini jalan yang rusak? Kalau nggak salah ini kurang lebih 100 sampai 150 meter dari apa, panjang jalan Lumba-Lumba dari Yos Sudarso ke Jalan Lingkar Selatan. Pak, apa yang harapkan, Pak, pada instansi terkait ini, Pak? Ya, harapan kita kepada, apa, pemerintah kota maupun pemerintah provinsi, terutama kepada Dinas PU untuk memberikan perhatian, karena ini juga merupakan kelancaran buat, apa namanya, untuk angkutan barang yang keluar masuk dari pelabuhan Banjarmasin. Karena Kalau sehari itu berapa, Pak, kalau melalui ini kira-kira? Kalau satu hari bisa ribuan truk lewat dari sini setiap hari, karena tidak ada akses lain yang harus dilewatin. Iya. Wajib kita lewat dari sini. Akibat yang ditimbulkan, Pak, dari rusaknya jalan ini, Pak? Yang jelas kita sebagai pengguna jalan ini sudah sering mengalami kerusakan truk, akhirnya ya kita mengalami kerugian yang besar. Nah, satu ban aja sudah 4 jutaan. Sudah berapa puluh kali ban yang meledak. Atau hari ini aja sudah dua mobil lah. Kita sudah dua. Dua ban sudah 8 juta. Iya. Belum lagi warga yang jatuh, belum lagi, anaknya. Belum warga yang jatuh, ada yang antar anak sekolah. Jadi bermasalah buat semua masyarakat, bermasalah.